Vai, Filippo! Dai, veloci, fermare! Bravo, bravo! Avanti, su, su. Vai, Vicky! Schiaccia la palla! Dai, dai! Vai! Vai, Davide! Bravo! Dai, dai, dai! Giovanni, occhio dietro. Rientra, rientra. Manca uno! Manca uno! Fuori, Chico. Chico, fuori. Dai, fermalo, Damiano, fermalo! Bravo! Dai, difesa! Difesa! Dai, su! Cinque! Dai, così! Vai, Nicola! Marco, vicini alla porta, vicini alla porta, non da lontano. Non da lontano, avvicinate verso porta. Dai, non importa, va bene, dai. Dai, Aldo, dai! Senza paura! Bravo! Ultimi 10 minuti, Matteo! Dai, via! Dai! Dai, senza perdere la testa, giocate, giocate! Passa, Damiano! Dovete chiudere quando hanno il pallone. Non verso. Dai. Fermalo. Dai. Dai, il rigore. Ah no, dov'è? Dai, passa avanti, fermalo. Dai. Bene, dai. Vedi? In attacco, in attacco. Dai, dai. Stasera la bisteca in mago qua, eh. Dai. Meza. Avanti. Dai, fermelo, fermelo. Bravo. Dai. Dai, fermate. Fermalo. Sempre davanti. Dai, dai, dai! Su, forza, fermatevi, che ghe n'è un'autostrada lì in mezo, se se acorge la gente. Dai. Vai, vai. Avanti, avanti, avanti. Avanti, signora. Dai, pasa avanti, dai. Dai, chiudere, chiudere. Dai. Pasa, Filippo. Fermalo, dai. Chiudere, chiudere. Chiudere. Dai, chiudi, chiudi, chiudi. Dai, chiudi. Dai. Filippo pasa. Fermalo subito, fermalo. Bravo, Edo. Dai, dai! Grigliata, vai, super grigliata.